Punya asma atau batuk kronis dan sulit tidur nyenyak? Hindari tidur terlentang datar. Gravitasi bisa membuat lendir menumpuk di saluran pernapasan, memperparah gejala. Tidur miring bisa sedikit membantu. Namun, posisi terbaik adalah tidur dengan posisi setengah duduk atau menggunakan beberapa bantal untuk menyangga kepala dan dada. Ini membantu saluran napas tetap terbuka. Posisi ini memudahkan pernapasan dan membantu mengeluarkan lendir saat batuk. Coba posisi ini untuk tidur lebih nyaman dan napas lebih lega. Semoga bermanfaat.